Телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Чысыл фӕстӕдӕр фӕстаг хабӕрттӕ Скаты Владимиры тыххӕй тӕрхондоны ӕмбырдӕй абонӕй дарддӕр ахӕццӕ кодтой. Йӕ архайджытӕ уал кӕрӕдзийы лӕгӕй-лӕгмӕ федтой. Тӕрхонгӕнӕг дӕр сӕм байхъуыста. Спорты бӕрзӕндтӕм сӕ цы тырнын кӕны, ацы къабазы хуыздӕртӕн абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг саккаг кодта алыхуызон хӕрзиуджытӕ. Дарддӕр сӕм цавӕр фӕндтӕ ис, уый дӕр базондзыстут. 100 хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр республикӕйы скъоладзауты иу боны мгъуыдмӕ абалц кодтой салдӕтты цард фенынмӕ. Хистӕр дзы чи уыд, уыдоныл сцыбыл сты ӕмӕ сӕ ӕфсадмӕ бафӕндыд. Скаты Владимиры уголовон хъуыддагмӕ абон радон хатт ӕркастысты тӕрхондоны. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй сӕ сарӕзтой гом хуызы. Журналисттӕ ӕмбырды афӕстиат сты 10 минуты. Уыцы мгъуыдмӕ ӕмбырды цыдысты фӕткон процедурӕтӕ. Тӕрхонгӕнӕг азымджынтӕн бамбарын кодта сӕ бартӕ. Прокуратурӕ 10 азымджынӕн бакаст сӕ аххос иртасыны хатдзӕгтӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ уыдон ӕмӕ сӕ аххосыл нӕ басастысты. Иннӕ къуыри тӕрхондоны райдайдзысты азымы дарӕг слестгӕнӕн иртасӕнтӕм кӕсын. Уыимӕ ма райдайдзысты фӕрсын Цыкаты Владимиры хиуӕтты, сыхӕгты ӕмӕ зонгӕты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ раздӕр азымджынты адвокаттӕ тӕрхондонмӕ курдиат балӕвӕрдтой, цӕмӕй хъуыддагмӕ кӕсой ӕхгӕд хуызы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ социалон хызӕгты адӕм ацы хъуыддаг дзырддаг скодтой, ӕмӕ, дам, уый тӕрхондоны ӕмбырдтыл хӕрзмӕ нӕ ахады. Фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг уыцы курдиатимӕ не сразы. Хъуыддаг куыд цӕудзӕн, уымӕ мах дӕр нӕ цӕст дарддӕр дардзыстӕм. Афтӕ ма Мӕскуыйы дӕр абон райдыдта ӕфсӕддон тӕрхондоны ӕмбырд Гаджиты Асланы хъуыддаджы фӕдыл. Адӕм ӕй зонынц йӕ фӕсномыгӕй Джако, зӕгъгӕ. Информацион агентад Интерфакс куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй азымджынты къӕлӕтджынты ӕрбадтысты 12 фыдгӕнӕджы. Се ппӕты дӕр Мӕскуымӕ аластой Дзӕуджыхъӕуӕй, Уӕрӕсейы сӕйраг тӕрхондон ахӕм уынаффӕ куы рахаста, уый фӕстӕ. Дарынц сӕ Мӕскуыйы ахӕстӕттӕй ӕхсӕзы. Раздӕр фыдгӕнджытӕ сӕхицӕн домдтой, цӕмӕй сын сӕ хъысмӕты тыххӕй уынаффӕ рахӕссой ардбахӕрӕг ӕхсӕнадон тӕрхонгӕнджытӕ. Фӕлӕ абон тӕрхондоны пресс-секретарь Ирина Жирнова куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй азымджынтӕ сӕ фӕнд аивтой. Раздӕры хъусынгӕнинӕгтӕ йӕ зонут, азымы сӕ цы хъуыддӕгтӕй дарынц, уый. Сарӕзтой фыдгӕнджыты къорд, мардтой адӕмы, ӕххуырст уӕвгӕйӕ, давтой адӕмы, цӕмӕй сын се суӕгъд кӕныны тыххӕй бафидой, стӕй ма хастой ӕндӕр фыдбылызтӕ дӕр. Уыимӕ Слестгӕнӕн комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ лӕгмарты къорд йӕ тугуарӕн митӕ кодта канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйы дӕр. Сӕ фӕдыл сын куы бамбӕлдысты, уӕд сӕ сӕртӕ бафснайыны фӕнд кодтой фӕсарӕнты, фӕлӕ сӕ бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ уӕддӕр Уӕрӕсемӕ ӕрбаластой. Иу ма дзы ис Бельгийы, йе рбахӕц кӕныныл ныртӕккӕ кусынц. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фыдгӕнджыты къорд 35 уӕнгӕн ныридӕгӕн тӕрхон рахастой. Азты дзы амардтой, ӕрцахсынмӕ сӕ куыд хъавыдысты, афтӕ. Фараст дзы сты агуринаг. Къорды разамонӕг Гаджиты Аслан ӕмӕ йӕ адвокатты ивгъуыд декабрӕй фӕстӕмӕ зонгӕ кӕнынц уголовон хъуыддагимӕ. Цӕй, кӕд иугӕр барадхъахъхъӕнджытӕн абон нӕ программӕйы уыйас рӕстӕг радих кодтам, уӕд ма уын мӕнӕ ноджыдӕр иу хабар. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ Санкт-Петербурджы ӕрцахстой ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы балӕууын кодтой фыдгӕнӕджы. У Камбилеевкӕйы цӕрӕг 1984 азы гуырд. Азымджын ӕй кодтой лӕгамарынӕй. Йе рцахсынмӕ сӕрмагонд цӕст дардта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Бӕрӕггонд куыд у, афтӕмӕй 2017 азы ацы лӕппу Дзӕуджыхъӕуы Мӕскуыйаг ӕмӕ Леоновы номыл уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым фӕбыцӕу йе мгар нӕлгоймагимӕ. Йӕ рӕстдзинады сӕрыл хӕцынӕн ӕндӕр мадзал не ссардта йӕ ныхмӕлӕууӕджы фондз хатты фехсынӕй дарддӕр. Уӕззау цӕфтӕ йӕ рынчындонмӕ аластой, фӕлӕ уый уым йӕ адзал ссардта. Уый фӕдыл слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 111-ӕм статьяйы цыппӕрӕм хаймӕ гӕсгӕ. Зӕгъын ма ӕмбӕлы уый, ӕмӕ нӕлгоймагӕн раздӕр дӕр тӕрхон кодтой ӕндӕр фыдракӕндты тыххӕй. Бирӕ йӕ фӕагуырдтой ӕмӕ ныр къӕппӕджы дуар ӕхгӕд ӕрцыд Санкт-Петербурджы пъӕлицӕйӕгты ххуысӕй. Завод Электроцинчы социалон объекттӕ хаудзысты республикӕйы исбонадмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-секретарь Хъӕлыцты Таймураз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Битарты Вячеслав баныхас кодта Уралы хӕххон металлургон компаниимӕ. Дзырды сӕр у санаторий Сосновая роща, уӕлӕмхасӕн ахуырады кусӕндон ӕмӕ металлургты галуаныл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг профилон кусӕндӕттӕн бабар кодта, цӕмӕй объекттӕ райсой сӕ бӕрны. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд аз ноябры куыстуаты разамонджытӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы кусӕндӕттӕ сӕ даринаг мауал уой. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг уымӕй уӕлдай ма министрадты ӕмӕ бӕрнон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ 2008 азы цы спортсментӕ фесгуыхтысты, уыдоны схорзӕхджын кодтой Ирон театры. Радтой сын кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ премитӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы кадджын мадзал фынддӕсӕм хатт кӕй сарӕзтой. Хицауадӕн хорзӕхты аккаг чи ссис ӕмӕ Ирыстоны ном дунейы кӕрӕттӕн чи зонын кӕны, уый зоны ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Сымах дӕр ын йе рмӕгмӕ бакӕсут. Дунейы ӕмӕ Европӕйы фондз хатты уӕлахиздзау, Уӕрӕсейы ӕхсӕз хатты уӕлахиздзау, зындгонд паратхэквондист Гӕззаты Спартак райста преми нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй 2008 азы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Ахӕм хӕрзиуӕгыл цин кӕны, фӕлӕ ивгъуыд азы хатдзӕгтӕй разы нӕу. Европӕйы ерысты рамбылдта ӕвзист майдан, Спартак нӕ сусӕг кӕны, йӕ бон хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисын кӕй уыд, уый. Уый размӕ цы рахӕцыдыстӕм, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Уый тыххӕй мӕ дыккаг бынат райстам нӕ чемпионат Европӕйы мидӕг. Ӕхсызгон уыдис абоны боны Вячеслав Зелимханович уыцы циндзинад кӕй скодта, уый ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй цин хӕссӕм Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Гӕззаты Спартачы ног ӕнтыстдзинӕдтӕм бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ацы аз февралы рамбылдта сызгъӕрин майдан дунейы ерысты Анталийы. 100 адӕймагӕй фылдӕрӕй ӕрцыдысты Спартачы размӕ Беслӕны аэропортмӕ. Йӕ тренер Дзытиаты Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спортсмен ацы аз дӕр йӕ размӕ ӕвӕры стыр хӕстӕ. Ивгъуыд азы тыххӕй куыд зӕгъон, дыккаг бынат дӕр ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм хуыздӕрмӕ, фӕлӕ афтӕ рауади. Ацы аз та ма Европӕйы ерыстӕ уыдзӕни майы мӕй. Мы уырдӕм нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм. Абон премитӕ, арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ ивгъуыд азы спорты къабазы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй райстой дӕсгай адӕймӕгтӕ. Нӕ республикӕйы хуыздӕр тренертӕ ӕмӕ спортсменты ӕрвылазы хорзӕхджын кӕныны кадджын мадзал сарӕзтой Ирон театры. Физкультурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕджы ном райстой авд адӕймаджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ ракодта спортсментӕ ӕмӕ тренертӕн. Арфӕгонд ут иууылдӕр, стыр арфӕ уын кӕнын уе ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ цы афӕдз аивгъуыдта, уыцы афӕдзы цы фӕллой бакодтат тренертӕ дӕр, спортсментӕ дӕр ӕмӕ кӕй уӕлахиз кодтат нӕ Ирыстон, нӕ Уӕрӕсе, зӕххы къорийыл алы рӕтты. 2008 аз спорты къабазы Цӕгат Ирыстонӕн уыд бӕркадджын. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы сарӕзтой 205 спортивон мадзалы. Нӕ спортсментӕ Уӕрӕсе, Европӕ ӕмӕ дунейы рамбылдтой 297 сызгъӕрин, 375 ӕвзист ӕмӕ 378 бронзӕ майданы. Ахӕм спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕй разы у Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Мы всегда радуемся. Нӕ спортсменты ӕнтыстдзинӕдтыл алкӕддӕр цин фӕкӕнӕм. 2008 азы равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, 2019 аз дӕр ӕвзӕрдӕр кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл. Уӕдӕ 2009 Олимпаг хъӕзтыты аз дӕр афтӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ уыцы ӕнтыстдзинӕдтыл не рлӕудзысты, фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног ерыстӕ ӕмӕ ноджы хуыздӕр уӕлахизтӕ. Биджелты Бертӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег дзы сӕрдариуӕг кодта, афтӕмӕй хицауады хӕдзары уыдис оперативон ӕмбырд министртимӕ, комитетты разамонджытимӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусӕндӕтты сӕргълӕуджытимӕ. Ныхас кодтой, цӕмӕй арӕзтадон объекттимӕ баст гӕххӕттытӕ афоныл хӕццӕ кӕной паддзахадон ӕлхӕдтыты республикон управленимӕ. Уый фадат ратдзӕн куыстытӕ чи хъуамӕ сӕххӕст кӕна, ахӕм организациты тагъддӕр агурынӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой ӕгас республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты ӕнцонвадат цардӕн уавӕртӕ саразынмӕ. Тынгдӕр хъуыд хъуыдыйаг сты, цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕввахс цы фӕзтӕ ис, уыдон, стӕй ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ма ӕмбӕлгӕ министрадтӕн бахӕс кодта сывӕллӕтты сӕрдыгон рӕстӕг ӕрвитыныл дӕр ахъуыды кӕнын. Кӕд рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинады ӕмӕ рӕстӕгмӕ куысты ныллӕууыны фарстатӕ уый аккаг сты, уӕд сӕ бабиноныг кӕндзысты. Видеобастдзинады фӕрцы районты минӕвӕрттимӕ ныхасы рӕстӕг республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг фӕсидт зӕххытимӕ баст хъуыддӕгтыл бакусын. Хъӕуы сӕ иу барадон хуызӕй иннӕмӕ закъон куыд амоны, афтӕ ракӕнын. Уыимӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы ӕппыныдзух хаццоны фиддонтӕ афоныл ӕххӕст кӕныны хӕс дӕр. Бирӕфатерон хӕдзӕртты фӕстӕ кӕй бӕрны сты, цӕрджытӕ цалцӕджы куыстыты тыххӕй сӕ курдиат кӕдӕм бадӕттой, уыцы фӕрстытӕн дзуӕппытӕ бацагуырдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ. Фыццаджыдӕр хъӕуы базонын, кӕрты фӕндаг кӕй бӕрны ис, уый. Уый сбӕрӕг кӕнӕн ис, хӕдзары техникон паспортмӕ куы ркӕсай, уӕд. Кӕд фӕндаг цӕрӕнуаты фӕзуатмӕ нӕ хауы, уӕд ын дзуапп дӕтты бынӕттон администраци. Кӕд ӕмӕ фӕзуат цӕрӕнуатмӕ хауы, уӕд цалцӕггӕнинаг куыстытӕн дзуапп хъуамӕ дӕтта разамынды организаци. Чи фӕнды уӕд, фӕлӕ цалцӕггӕнӕн куыстытыл бӕрнон адӕм тагъд куы нӕ кӕной, уӕд цӕрджытӕн сӕ бон у прокуратурӕмӕ бахъаст кӕнын. Эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй 2017 азӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕйы кусы программӕ «Формирование комфортной городской среды», зӕгъгӕ. Куыд архайы ӕмӕ йӕм курдиат куыд хъӕуы бахӕссын, уый тыххӕй информаци базонӕн ис муниципалитетты. Абон сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» йӕ фыццаг бадзырд бафыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ. Инновацион центры разамонӕг Алексей Котецы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фидӕны технопаркмӕ хондзысты алыхуызон наукӕты докторты. Уый ахъаз уыдзӕн сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ практикӕйы хуызы цӕудзысты кванториумы. Уый ма пайда уыдзӕн уымӕн, ӕмӕ студенттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ хъӕугӕ техникон кусӕнгӕрзтыл фӕлвардзысты. Ахуырдзаутимӕ араздзысты алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ. Это возможность пригласить Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ ӕмгуыстад кӕндзыстӕм, иумӕ араздзыстӕм алыхуызон мадзӕлттӕ, кӕрӕдзийӕн нӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕндзыстӕм. Уый хъӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй институттӕ хъаст ма кӕной абитуриентты зонындзинӕдтӕй. Фӕсивӕд фидӕны хъуамӕ уӕлдӕр ахуырадмӕ ӕнцонтӕй цӕуой. Республикӕйы скъоладзаутӕ бабӕрӕг кодтой горӕтмӕ ввахс ӕфсӕддон хайӕдтӕй иу. Ахӕм фембӕлд сын сарӕзтой Адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ. Ахуырдзаутӕн фадат фӕцис салдаты уаргъ хиуыл банкъарынӕн. Уымӕ гӕсгӕ сын хуымӕтӕджы цӕстуынгӕ экскурси нӕ рауад. Фӕсивӕдӕн равдыстой хӕстонты физикон цӕттӕдзинады сусӕг фӕзилӕнтӕ, суанг ма сын сӕ къухы кӕрдтӕ дӕр ныссагътой. Ӕртхъирӕн нӕ кодтой ахуырдзаутӕ, уӕвгӕ цӕмӕн сӕ бахъуыд ахӕм цыргъаг, уымӕ ма байхъусут. Фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕнын, ӕвӕджиау уавӕрты ӕнӕдон, ӕнӕхойраг ӕмӕ ӕнӕцӕрӕнуатӕй бабыхсын. Скъоладзаутӕ лӕмбынӕгӕй хъусынц, цы сын дзурынц, уымӕ. Ногдзинадӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтой. Ӕфсӕддон хайадмӕ фыццаг хатт ӕрбацыдысты. Уазал у, фӕлӕ сӕ уый дӕр нӕ уромы. Сӕ алывӕрстӕм кӕсынц, сӕхи фӕлварынц кардӕй рӕстдзӕвин уӕвынӕй, арбалетӕй ӕхсынӕй. Канд хистӕркъласонтӕ не сцымыдис сты, фӕлӕ ма чысыл сабитӕ дӕр. Мне больше всего понравилось Мӕ зӕрдӕмӕ ам тынг фӕцыдис, уӕлдай тынгдӕр хӕцӕнгарзимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Ӕнцон нӕу, салдӕттӕ ахуыр сты, фӕлӕ махӕн афтӕ хорз нӕма ӕнтысы. Мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр дӕр хӕстон лӕг уыдис, кадимӕ фӕмард йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй мӕн дӕр фӕнды хӕстон суӕвын. Ацы нахуыр экскурси сывӕллӕттӕн сарӕзтой нӕ республикӕйы Адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ ахӕм акцитӕ цӕуынц ӕгас бӕстӕйы дӕр. Амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы фембӕлдтытӕ ахсджиаг сты. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной Фыдыбӕстӕйы ӕфсады тых ӕмӕ хъомыс. Уӕдӕ ӕцӕг лӕгтӕ куыд ӕхсидынц, уый дӕр бирӕ аккаг у. Ацы акцийы нысан у фӕсивӕдмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ равзӕрын кӕнын фыццаджыдӕр, дыккаджы та арфӕ кӕнӕм Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны фӕдыл ӕфсады чи ис, уыдонӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ лӕппутӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ацы балц. Кӕд сӕ исчи фидӕны йӕ цард ӕфсадимӕ сбӕтта, уӕд уыцы хорздзинад, ӕвӕццӕгӕн, нӕ абоны акцийы бавӕрӕн дӕр уыдзӕн. Тӕккӕ цымыдисдӕр сывӕллӕттӕ уыдысты ӕфсӕддон техникӕ уынынмӕ. Скъоладзаутӕн равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы фӕндагыл цӕуыл цыдысты, уыцы хӕстон хӕдтулгӕтӕ. Сихор кӕнын афон куы рцыд, уӕд та ма салдӕттӕ сывӕллӕттӕн ноджыдӕр иу цымыдисаг кусӕнгарз фенын кодтой. Быдырон уавӕрты хӕрзад хӕринаг цӕй руаджы ис акӕнӕн, ахӕм. Уазджыты уыцы бон салдӕттӕ хорз федтой. Ӕмткӕй райсгӕ 70 скъоладзауы Дзӕуджыхъӕу, Горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕй хи цӕстӕй федтой ӕфсӕддон цардыуаг. Сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый бӕрӕг дардта. Хистӕркъласонтӕй бирӕтӕ ацы экскурсийы фӕстӕ сфӕнд кодтой сӕ цард ӕфсадимӕ сбӕттын. Хъулаты Юрий, Тинатин Музашвили, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы 606 ахуырдзауы та райстой ӕвзонг ӕфсӕддонты рӕнхъытӕм. Кадджын мадзал сарӕзтой республикӕйы офицерты хӕдзары. Уыцы ран скъоладзаутӕ бахордтой арт дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Ирыстоны ис 5000 ӕвзонг ӕфсӕддоны. Бафтдзӕн ма сыл Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Уыцы хорздзинадмӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2000 адӕймаджы. Сараздзысты сын уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ, базонгӕ сӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы нырыккон историйы ахсджиагдӕр цаутимӕ, зӕгъӕм, Сталинграды хӕст ӕмӕ Ленинграды къӕлӕтимӕ. Уыцы куыст тынг ахады фӕсивӕды патриотон хъомыладыл. Цы рӕнхъыты слӕууыди ӕппӕт дунейы ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнадон змӕлды Юнарми цы хонӕм, уый, уый у тынг ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддаг. Нӕ сывӕллӕттӕн уый фыццаджы дӕр хъӕуы, цӕмӕй ахуырмӕ дӕр фылдӕр бӕллой, стӕй сӕ хъӕбатыр фыдӕлты кад ма рох кӕной ӕмӕ сӕ истори. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты та дӕс ахуырдзауы ӕвзонг ӕфсӕддонты рӕнхъытӕм райстой 1800 метры бӕрзӕндыл. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрдӕсӕм скъолайы альпинистон къорд сӕ сӕргъы Николай Лесник афтӕмӕй схызт Фыдхуызы хохы цъупмӕ. Ацы къӕдзӕх ис Дзӕуджыхъӕуӕй хуссарырдӕм дӕс километры ӕддӕдӕр. Ацы экспедици фӕсивӕдимӕ сарӕзтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады радиотехникон полчы ӕфсӕддонтимӕ. Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыдысты къуххӕстӕй ерыстӕ ӕрыгӕтты хсӕн. Архайдтой дзы 14 азӕй дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Спортсментӕ хӕцыдысты дӕс уӕзы. Республикӕйы къуххӕсты федерацийы президент Козаты Валерий куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕсивӕд сӕхи хорз равдыстой. Ерысты та сын сты хорз фадат сӕ тыхтӕ ӕмӕ хъару бавзарынӕн. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Турнир райдайдзӕн ног къуыри Стъараполы. Абон ӕрцахстон дыккаг бынат, фӕлӕ мӕ тренировкӕ кӕндзынӕн, цӕмӕй Россиямӕ ацӕуон ӕмӕ фыццагтӕ бынат рацахстон. Ацы ерысты нӕ спортсментӕ хъуамӕ равдисой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уымӕн ма цӕттӕ кӕнӕм округмӕ Цӕгат Цӕгат Кавказы округмӕ. Ӕмӕ уыцы командӕ, кӕй аласӕм, уыцы командӕ нӕ зӕрдӕ вӕрӕм, кӕй бацахсдзысты хорз бынӕттӕ, уый. Мӕ бон у зӕгъын, чидӕртӕ ӕрмӕстдӕр сӕхи тыххӕй цӕуынц ерыстӕм, чидӕртӕ та дарддӕр хъавынц сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ дарддӕр Уӕрӕсейы ерыстӕм дӕр тырнынц. Ахӕм фадат нӕм ис. Тагъд рӕстӕджы уӕрӕсейӕгтӕ сбӕрӕг кӕндзысты нӕлгоймӕгты ӕппӕты ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Ӕрвылаз дӕр вӕййы дыууын ӕртыккӕгӕм февралы. Уӕрӕсейы нымад у официалон бӕрӕгбоныл. Уымӕ гӕсгӕ у фӕлладуадзӕн бон. Ацы аз дыууын ӕртыккӕгӕм феврал хауы сабатмӕ. Уӕрӕсейӕгтӕ улӕфдзысты ӕрмӕстдӕр дыууӕ боны, сабатӕй улӕфӕн бон ахастой дӕсӕм маймӕ. Дыууын дыккӕгӕм февралы та бӕрӕгбоны агъоммӕ кусӕн бон фӕкъаддӕр уыдзӕн иу сахат. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Арфдӕр абон, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕфснайдӕй баззад. Науӕд уӕдӕ уыцы чъизи къӕвдайы лӕсӕнтӕ кӕцӕй хъуамӕ лӕдӕрсой? Цӕвиттон, абон адӕм ӕддӕг-мидӕг ауадысты. Социалон хызӕгты сфӕдис кодтой, нӕ хӕдтулгӕтӕ сихоры къӕвдайы донӕй счъизи сты, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ сайгӕ нӕ кодтой. Ныртӕккӕ цы кадртӕ уынут, уыдон абон ӕнӕзивӕгӕй фелвӕстам нӕ телефонтӕм. Дард цӕуын дӕр нӕ нӕ бахъуыд, къӕвда куыдӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй нӕ телекомпанийы кӕрты дӕр уарыд. Фӕстӕдӕр рабӕрӕг, ахӕм ӕрдзон фӕзынды диссагӕй кӕй ницы ис. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй чъизи къӕвда расайдта тыхджын циклон. Уӕрӕсейы хуссармӕ йӕ цы Хуыцау ӕрхаста, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд уымӕн дӕр дзуапп зонӕм. Ӕрхӕццӕ нӕм ис бӕстӕйы централон регионтӕй. Змӕлынмӕ ацы циклон рӕвдз кӕй уыд, уый тыххӕй фӕндагыл ӕрӕмбырд кодта алыхуызон чъизитӕ. Сцъырдта сӕ йӕхимӕ ӕмӕ сӕ ныр ӕнӕвгъауӕй йӕ цӕссыгтимӕ ӕркалдта Цӕгат Ирыстоны цӕрджытыл. Канд хӕдтулгӕтӕ не счъизи кодта, фӕлӕ ма адӕмы уӕлӕдарӕс дӕр. Цӕмӕй цӕрджытӕ мауал фӕдис кӕной, уый тыххӕй специалисттӕ къӕвдайы донӕй систой анализтӕ. Бӕлвырд хатдзӕгтӕ уыдзысты райсом, фӕлӕ дзы тӕссагӕй кӕй ницы уыдис, уый рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр бӕрӕг у. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕртты хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.